ib hnub zoo thiab uas peb cov phooj ywg peb ua npau li xais tiav ces peb sawv daws sib koom los yuav lob hais los haus ua si nram ib tug npawg hoob nram no na. Lawv tab tom haus haus, mam li coj peb sawv daws mus saib seb hmo no peb yuav haus lob hais li cas. Tab tom yog npawg Maim haus nyuam qhuav tiav kiag na. Ces txuas ntxiv no yog npawg Tas Lij, no yog npawg Tas Lij. Cia zaum sab tod pom koj. Peb cov phooj ywg kawm ntawv ua ke, peb ua npau li xais tiav ces pab yawg zoo siab dhau ces peb yuav cawv los haus. Tas Lij tab tom haus no, ib leeg ib khob na. Ib leeg ib khob. Qab kawg. No yog npam lav na. Npawg Nplog. Tshuav ib co npawg tab sis lawv tuaj. No yog npam lav na, ib leeg ib khob na. Ib leeg ib khob dej txhab hauv lawm, haus kom tag na. Peb cov phooj ywg coob kawg tab sis tshuav ib co lawv tseem tsis tau tuaj txog na. Ces peb haus ua ntej, tab sis peb tsis tau rau mov no no, peb haus ua ntej, haus si ua ntej xwb na. Yawg hlob Kuam Neeb haus no yog peb yawg Hnias na no. Yog peb yawg Hnias. Peb tus yawg loj na, yog peb tus yawg Hnias na. Ntawm peb Keeb no ces yog no thiaj yog ib yog yawg Hnias thiab khwv Hnias na. Mus ngas twg yog tsis muaj yawg no peb tsis xav mus na. Qab thiab yog? Qab tiag. Npawg Tub na, npawg Tub tom haus. Leej twg nyob ze tuaj nrog peb haus na. Hmo no ces peb ib hmos nkaus na. Ib leeg ib khob na, haus tas ces txhab rau hauv ntxiv. Peb cov tub kawm ces tuaj nyob no ces nyob tib lub tsev me no xwb na. Nyob no ces nyob tib lub tsev me no tab sis kuj nyob tau lom zem kawg li. Tuaj nyob kawm ntawv xwb. Qab tiag tub, qab tiag li yog. Npawg Xais na. Npawg Xais tab tom haus. Laub hais os, laub hais os. Laub hais os. Tab sis yuav txog na, Laub Hais tag mam muag. Xob rov qab ntuav rau hauv. Haus ces haus xwb. Peb haus ib tsoom no na. Ntawm no yog peb tus tij laug Lis yuav pib los haus cawv hais lawm na. Tab xaim teeb tas tab sis qhov no yuav haus kho xaim teeb. Peb noj ob tug qaib thiab ib qho pib xwb na. Peb tus ab dauj, tshuav cov phooj ywg thiab. Yog peb tus nab qoob puab xav kas ne. Tsis noj dab, peb twb noj ntej. Los, los, zaum ne. Ob yawg no ces yog ob yawg huam nab qhia peb teeb los tus khiav. Ob yawg tuaj li. Xyoo no xyoo kawg, peb muaj kaj noj mov ua ke no tsawg tsawg zaus xwb.